Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar, 19 tarík September 2024. Accár hóboror surhí. Suizarlandor modot Rohingyar mabola hól goríbor. WHOr perecani, faní banor háfusuyor mukabela. Arkan State Rohingyar biyaramor mukabela dazonor mot. Hezbollar elektronik sis fúçonor zoriya dazon maincór mot. Amerika, Yurop Yuniyon, OIC toiyari Folostin Gazar larái bon goríbor. UNor dhair aros, Bormar militari zulumor decóttar mot. WFP, Amerika, UNor toiyari Bormar faní ban decóttare modot goríbar kucíc. Bangladecór toitte Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Secretary Mister Jessime de Suizarlandor ambassador Bangladecót asé de Mister Retul loiyóna mocora goijjé de íbar modé duní decór bútore taallukot rakí toitte hókumotore becá-becí Suizarlandor torfóttun modot gorí zaibo de yíanor fúañtiyóna. Borma decór zulum hái Bangladecót 5 bosóror uore foijjonto jenosaid loiyóna mukabela gorí kemor bútore toitte táka foredde héndilla Rohingya refugee ókkolore muúmikká cántir torof mabolaré hól gorí nizor decót Borma Arkan Stateor modé héfazoti intezam de izzotor sáñte di fare de héndilla torika loiyóna Suizarlandor torfóttun modot goríbo de yíanor fúañtiyóna. Bangladecór kemor bútore asé de Rohingya de Bangladecór yó hámicá lagatar modé modot gorí zaibo buli yó Suizarlandor ambassador torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Rohingya ókkolore modot gorí aiyé de yíanor uore yó becá-becí Bangladecór torfóttun cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye de Suizarland report. Becá-becí dec ókkolor bútore faní banor zoriya mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna. Héndilla Myanmar, Bangladec, Pakistan, Doin Sudan, héndilla aró becá-becí dec ókkolor modé faní ban óiye de héndilla zaga ókkolor modé 30 lákor hañsé foijjonto maincóre háfes óiye de héntu 1.5 lákor uore foijjonto manúic mara giyé buli yó WHO, World Health Organizationor Doktor Davidor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla faní banor zoriya Doin Afrikar saidor modé yó becá-becí kuñír de héndilla becá-becí bicala háf ókkolor hoñron de súanor zoriya bicí manúic ókkol hás gorí Bormar bútore yó háfes óiye de héndilla manúic bicí mara giyé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla antivenom háfes óiye de héndilla dabai ókkol zoldi foóñsaibálla de, modot goríbálla de, ar decóitta ókkolore becá-becí húñciyar tákibálla de héndilla faní banor zoriya becá-becí háfes óiye de héndilla manúic ókkolor zan loiyóna mukabela gorá forer buli yó WHOr torfóttun fura duniyare húñciyari diyé. Yían óiye de WHOr report. Myanmar Arkan Stateor bútore 17 wán cóoror bútore Butidong, Maungdaw, Rathedaung, Aikya, Pauktaw, Paunache, Membia, Mrauk, héndilla aró becá-becí cóor ókkolor bútore dabai ocút hospital no tákar zoriya, dabai ocút omil ónor zoriya Rohingya ókkolottún becá-becí diarrhea de, malaria de, héndilla galamani biyaram loiyóna duk fadde. Éçe bútore Myanmar Arkan State Pauktaw hoó de IDP kemor bútore Rohingya ókkolor becá-becí zan ókkol hári zar goijjé yíanor fúañtiyóna. Pauktaw IDP kemor bútore 5000or uore foijjonto Rohingya ókkol tákile yó hítaralla honó duniyar NGO international héndilla UNor modot no fonor zoriya Arkan Stateor bútore héndilla desa yó becá-becí omil ói zargói ar mal doror dam baredde hálot loiyóna besa kina goitté de kini loite becá-becí toklifor hálotot mukabela gorá foredde. Héndilla Rohingya ókkolottún ehón galamani biyaramor zoriya din bodin zan ókkol hári zar goijjé yíanor fúañtiyóna. Rohingya ókkol dabai ocút kina loiyóna becá-becí perecanit asé buli yó Arkanor bútottin perecanir sáñte Arkan Times torfóttun ekzone report goijjé. Héndilla becá-becí Arkanor bútore oinno cóor ókkolor modé yó Rohingya ókkolor gura fuain de maa boin ókkolottú zan ókkol hári zar goijjé yíanor fúañtiyóna. Fura duniyar torfóttun Rohingyar uore dabai ocút de insaniyotor modot foóñsaibálla aros goijjé. Yían óiye de RFA Myanmar report. Lebanonor modé hátiyar dóijje de dhai zibá Hezbollah hoó de híbar pager hoóde electronic device zibá walkie talkie dhíkka ekkán sis dase fúçe lattár modé fúçanor zoriya 3000or uore foijjonto manúic becá-becí gáli óiye dé yíanor fúañtiyóre dazonor uore foijjonto manúic mara giyé dé. Ér bútore Hezbollah de héndilla Lebanonor hókumote de héndilla becá-becí decóitta manúic ókkolor jan ókkol hári giyé dé yíanor fúañtiyóre 3000or uore foijjonto gáli óiye dé, héntu 100or uore foijjonto jan zagói dé héndilla becá-becí gáli loiyóne mukabela gorá forer buli yó héndilla Lebanonor hókumotor torfóttun ferecanir sáte health ministeror torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóre. Pager hoóde electronic device yían fúçanor zoriya becá-becí luksán óiye dé yíanor fúañtiyóre. Hon torikale fúththe yían aijjó sáf gorí zani nofarileyó sisin dase hátiyar dóijje dé dhái Hezbollar buli yó hoiyé. Yían óiye dé Lebanon report. Kingdom Saudi Arabor hókumotor foreign minister de OIC zimmadar Hussein Ibrahim de Jordanor bacá Abdullah de héndilla Americanor President Joe Bidenor hókumotor foreign minister Antony Blinken Egyptot sófor goijjé dé íbar modé Egyptor President Sisi loiyóne mocora gorí mumikká Palestine Gaza loraire bon gorí zaibolla buli Egypt, Qatar, Kuwait, Saudi Arab héndilla OIC loi miliyóne de Jordanor bacá loi mili zolti loraire tíya gorái zaibolla de mumikká insaniyotor modot foóñsaibolla buli Americanor torfóttun razi robbodor sáte mumikká Arob dec loiyóne mili ham gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóne héndilla ehónor thaimor modé European Unionor foreign policy Mister Josep Borrellor torfóttun Americanor torfóttu de European Union loi miliyóne Hamasore de Israelore sip diyóne mumikká loraire bon gorí cánti boni aibólla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé US report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun 2021ot adama bazi gorí power re coup gorí NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD President de siyasi daidor ókkol ziyolor modé bon gorí rakí ehón ziyolor bútore mara dóra becá-becí third degree torture ókkol héndilla becá-becí zulum ókkol gorí aiyér buli yó UN or hotá hoiya zimmadar Mister James torfóttun ferecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne power coup gorí 5000or uore foijjonto decóitta manúic kún gorí mari félaiyé dé yíanor fúañtiyóne héndilla aró ehón becá-becí zulum ókkol ziyolor bútore héndilla gorédde héndilla report ó faa giyé dé yíanor fúañtiyóne. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun de UN or zimmadar Yang loiyóne mocora goijjé dé íbar modé Bormar bútore cánti de, democracy de, international torfóttun NUG r hókumotore modot gorí decóittar fúañti sáñt di zaibolla UN or hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyóne. UN or torfóttu yó NUG re de Bormar bútore democracy sóiyi ókkolore hámica modot gorí cántir torof bisar re gorí dide héndilla modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé UN report. Myanmar Arakan State lóti cúru gorí Borma agagura faní banor zoriya decóitta ókkol becá-becí luksán de jan ókkol hári giyé dé yíanor fúañtiyóne faní banor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli Myanmar NUG de EU torfóttun international dai ókkolore aros goijjé dé yíanor fúañtiyóne Amerikar President Joe Biden or torfóttun Bormar bútore faní banor zoriya luksán óiye dé héndilla maincóre modot gorí zaibolla toiyarit loiyé dé yíanor fúañtiyóne WFP World Food Program or torfóttu yó mumikká Bormar decóittare modot gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóne UNHCR de UN de héndilla insaniyotor dai miliyóne Arakan de Bormar bútore duk fadde héndilla Mog bagi daiye kobza gorí raikké dé cóor ókkolor bútore yó becá-becí manúic ókkol faní banor zoriya luksán ói giyé dé héndilla manúic ókkolore yó modot gorí zaibolla buli Mog bagi daiye yó elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne. Héndilla Arakanor bútore beci Rohingya de oinno koum ókkol hána fina loi dabai ocút loi beca beci ferecanir mukabela gora foredde héndilla maincór uore ICRC Red Cross or torfóttu yó modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bureau Report. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.